Hallo e beinvegni tal Minisguard. Oz essen nus in viseta tar la scola primara a Trin. Ad oz va il Minisguard per duas caussas ch'ins anfla en fetg bia casas svizras. Duas caussas che secapeschan denton buc sempel mo aschia chi en leu. Tgeninas, jetzt meins pli tard, oz meins en scola. Go on with your actions, Daniel, please. So, ad oz essan nus cheu avon la stanza dalla scola dalla tschunavla classa. Els han dapi dus onns engles Lenin Gamera con bein chi tschontschen. Hallo zusammen. So, oz lessa grad in gamera con bein che vus tschintscheis engles. Erik, where are we here? We are here in the school. Super, ti tschontschas gia schon bein engles. Fas bugen quei? Gie, schon, aber il dat aunc autras causas che jeu fetsch pli gugent. Schon, tgei per exempel? Gimnastica, zambregiar ni cuser, yeah. Super, yeah. Vus udis, ils affons da Trin fan fetg bia caussas bugen. A sper quei han bia autras, lein mirar tgei. Also meis lieu preferi è quella halla nouva. Jau ha gugent gimnastica. Jau quit che la halla ha ina bella galleria per guardar che quels en la halla fan. Era la tribuna plascha a mai perquai ch'ins sa laschar giu ella. Mes plaz preferi è la plazza da gieus, perquai che jeu fetsch gugent ballabaina. Mes lieu preferit è la plazza da pausas pervia da nus fagein adina ballapei e quei quei è fetg cool. Quel che plai a mi ei che sia flot caul constanza da scola. Ed exact sur da quella es iu tschintschà culla Svenia. Buc sur da pignas, mobein sur da quei ch'ins sa scaldar ellas. Svenia, sa dir a mi cun tgei che vus scaldeis a casa? Cun lenna. A cun tgei sains schiò con scaldar? Sai buc. Ina pusseivladad ei cun gas. Gas para d'esser practic pervia che gas vegn menau vitier en lingia sco dad aua. Aber che nus vein gas secapescha buc schi da sesez, per il gas vegn menaus en liungas lingias tochen ter nus. Ed exact pervia da sch'ina ina lingia hai dau ina dispeta quest'jamna. Gas. Quei quai ch'in drova per cuschinar ner per scaldar. Gas vits in bitg, gas fried in bitg, gas san il bitg a tucher aint. Mo gas arda, a gas sa explodar. Gas nescha frimadem sco ieli, i drova milliuns dad onns. Lenna, figlia ad animals morts sin tiara ner en las mars vegnan cuortos da novas schichtas. Scha quei material vegn struclo ensemel sur lung tains, dat il landeror ieli ner en nos cass gas. Il carstgaun fora lura entochen sis kilometers tras la tiara ad il gas che sut grand squitsch strocli simplamain alla surfatscha. Transportò vegn il gas cun pipelines, quei interment bischels ch'in boi ensemel. Quels bischels magnan per part sur la tiara, per part er tras las mars. Els magnan sur blers kilometers tras bleras tiaras. Là entscheiva il problem. Il bler gas ch'in drova en l'Europa vegn dalla Russia. La granda part da quellas pipelines navan entochen ussa tras l'Ucraina. Mo la Russia e l'Ucraina han dispita. Adina puspei ei pervi da quai do che la Russia schevi nin gas pli tras ils bischels per stuffagiar l'Ucraina. Mo aschia arrivava er nin gas pli en Europa. Quai deva donn alla Russia che saveva vender nin gas pli, mo er all'Europa che aveva memia poc gas. Per saver vender bagn lur gas anavant veva la Russia decidia da biagier ina nova pipeline, la South Stream. Quella vess manò il gas dalla Russia tras la Mar Nera sper l'Ucraina vai en l'Europa. Quai fuss en sesez sto bien per la Russia e per l'Europa. Mo quai era quella dispeta tranter l'Ucraina e la Russia. En quella dispeta tigna l'Uniun Europeica cun l'Ucraina. L'Uniun Europeica ha stufagià la Russia cun betg pli far fatschentas cun ella ed ella ha sfurzò lur tiaras da perner per intains betg schar viagiar enavant la pipeline. La Russia ha quest'janda perquai gest decidia da calar quei entir project dalla South Stream e da vurdar da vender lur gas plitost en otras tiaras. Quella dispita pertuccia er la Svizra. Il gas che nus truvain vegn zwar per granda part betg dalla Russia, mabain da tiaras ai nord dall'Europa. Mo schi vess cun er da ver migna po gas che vegn dalla Russia en l'Europa, sche vess er per la Svizra migna po gas. A cau e Trin en sala da gimnastica vegn buc scaldau cun gas, mobein dau gas. A chi che fa sport, lez ha segir e seit. A chi che ha seit, lez drova aua. Arina, sa sedida mi zicei. Aua. Sa si no chi dat aua? Jo, also sco. A danonder vegn l'aua ch'ei en scola? Also qua sura vein nus ina quella, da leu vegn la aua da da Trin. Super, exact perquei vai ussa, danonder vegn l'aua, la proxima caussa che nus vein semplamein a casa. Larina sai, nus essan stai a Savognin, meins e mirar. Aua giud la spina, enzatgei che per nus tut normal ed enzatgei che nus druvein a mintga di. Ed insomma, druvein nus schon in pau aua. Mintga Svizzer drova radund 150 tocca 200 liters aua per di. Per magliar, per selavar, per ir sin tualetta ni aber per beiber. Mo danunder vegn l'aua insomma che per nus normala? Quella nus saveva oz cheu a Savognin, a Menosa, vita la vischnaunca. Signor Guetg, buonasera. Jeu empleniu che vi in migiel cun aua, buna aua da Savognin. Vesens danunder che quella vegn? Ja, quando vai bagn, nus vain ina funtana pro dal Sot a Pro Bernagn, che las funtanas in man sanester dalla val e che se co vus ein las funtanas dalla Niva a da Valatscha, che è allora in man dretg dalla val. A vus vesessi schon un bugen propi neu quell'aua vegn fada. Senza miracolo. I crei chi fiss bun schi gessan seschischen a guardar il nouv reservuar. Nus eschan a qua a Schischen, a quella uossa la steiva dad ava, il man sanester digl cumegn, ad uossa lessans gist ir aint a vurdar che chi fa. Giu den cau mein nus oz. Ja. Oi, quell'aua sin quest, co sch'ins vesa aviert ina spina, aber ei questa quella vegn direct dal cuolm. Quella vegn direct giu da colm, a quella ans po ir co bel pacific bever. Ad anzon ha svidau il migiel. Sai eu puspè emplenir el cheu? Naturalmaing, quella è fich buna ava. A quell'aua cheu cuora oz direct vi NLB? Na, quella vossa giu ant il reservuar, aber quel prendo ser gist era vurdar. Qua es oss il reservuar, quel vain ussa pigia quest on da nouv. Il reservuar ussa co vo aint en milliun liters e nus dovrain quella ava zon da stagiun ota, cun co bler turists, cun co bleras famiglias, chi fan bogns la saira, la saira anturn las tschinch, chi turnan di skis, vin dovrò bler ava ed uscheia dovrainsa ina reserva. Qual è la differenza denter la sesiun bassa como als habitonts en cheu e culs turists en cheu? Da stagiun bassa dovrainsa anturn ün milliun a mez liters an di e da stagiun ota anturn treis già daplè, anturn tschinch milliuns liters an di. Vesens quels zanua meglier cun reservuar? Ja, che ans vei chi giu. Hö la la, quella è dobel aschi gronds. E piro fei ans vei can grond chi ch'el è. Ad aint da co è el aint lava, che è la chombra da lava. A quei oz la davosa staziun avon che vegn al begl. Quel è uschè, davent da co valor a si va vegn là aint il aint la reit da la vischnanca. Ad oz ens avra isch ad emplenir miu migiel. Quel va betg bagn. Che isch con la pressiun da davanti ans reglia per da weg. So, il migiel è puspei pleins cun aua dal reservuar denter di che nus han fatg. Na, quest è vecch. Na, quella ga bu. En mintga cas, per mei sei fascinant oz co ha viu tut quels sistems. Ed io crei, l'aua gosta mi aunc meglier. Co quei per vus che luvreis mintga di cun quei? Na, per nox, per me personale che è fich fascinant, i sun betg anc schi da dir, sen che mastir, ad sper che vegnan oz pudi mussar in zic linea la glieud canci co è davos tiers. Jetzt meis in mintga cas. Grazie fetg. Grazie. Ad oz vai col Minisguard a prina premiera, aber buina da Hollywood, na in film che va a prau perfect cheu en quella sala di gimnastica, per film Calma, in film de freeski a snowboard. Sche vus leis saver tgei lavur quei dat da far in film, a da co che quels quater engiadinès van più bien da bial'aura a filmar chi cun skis ni cun aissa, jetzt saveis mirar sin simsalabim.rtr.ch. A quei ei stau per oz del Minisguard. En in jamna essen nus a Jetzt tradeschan naturalmein buc. So, vus seigi ina biala sera, io dun gross col giu cun el. Ciao, stai bein. Ah, vus cogas.